Акана тухмалли вӑхӑт ҫывхарать. Кӑҫал ҫурхи культурӑсене республикӑра 310 пин гектар акма палӑртнӑ. Хуҫалӑхсем мӗнле вӑрлӑх усӑ курассине пире Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчи специалистсем каласа кӑтартрӗҫ. Акма ҫителӗклӗ кирлинчен кӑшт ытларах та 50 пин тонна яхӑн вӑрлӑх хатӗрленӗ республикӑра. Пахалӑхӗ тивӗҫтерет. Лабораторире ун тасалӑхне, шӑтаслӑхне, нӳрлӗхне, сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ пуррипе ҫуккине тӗрӗсленӗ. Вӑрлӑхӑн 91 проценчӗ кондицие ларнӑ. Ку вӑл паянхи куна лайӑх кӑтарту. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсассӑн 6% ытларах. Кондицие ларман вӑрлӑх ӗнтӗ вӑл 9 проценчӗ пур пурте тесен те юрать. Ҫак вӑрлӑх ҫинче ҫӳп-ҫап тата кирлӗ мар ӳсентӑрансен вӑрлӑхӗсемпе хутӑшса кайнипе кондицие лармасть. Вӑрлӑха кӗркунне кӗлетсене кӗртсе хуриччен тасатса хӑварманнипе тесе шутлатпӑр. Ҫак ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, вӑл ҫак кӗркунне тасатса хӑвармасассӑн вӑрлӑх тата вӑл усранӑ вӑхӑтра ҫакӑн шӑтаслӑхӗ те чакать самаях. Сӑмахран, усрамалли вӑрлӑхӑн нӳрӗкӗ 13-14 процент ытлашши кирлӗ мар. Енчен те вӑл пысӑкрах пулсан, 15-16 процентлӑ пулсассӑн, пирӗн уйран яланах ҫакӑн пек нӳрӗкпе килет вӑрлӑх. Вӑл ӗнтӗ ток ҫинче пӗр икӗ-виҫӗ сехет выртсассӑнах вӗсен ҫак вӑрлӑхӑн шӑтаслӑхӗ чакма пуҫлать. Енчен те ҫак вӑрлӑх пӗр эрне выртать пулсассӑн, унта шӑтаслӑхӗ 50% таран чакма пултарать. Вӑрлӑха кӗлете тасатмасӑр кӗртсе хуни тӗрлӗ инфекцие те сарӑлма пулӑшать. Ҫакна вара фитоэкспертиза кӑтартӑвӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчи специалистсем ака умӗн ирттереҫҫӗ. Тырӑ пӗрчисене шывра шӑтарса ҫичӗ кун ӳстернӗ хыҫҫӑн вӑрлӑха мӗнле чир-чӗр ҫулӑхнине пӑхаҫҫӗ. Вӑрлӑхсем ҫинче кӑвакӑш чирӗ вӑйлӑ пулни, гельминтоспориоз, альтернариоз, септориоз, бактериоз чирӗсем пулни вӑйлӑ палӑрчӗ. Вӑтамран илсен вӑрлӑхсем 21 процентран пуҫласа 100 процент таранах чирлӗ. Сӑлтавӗ кӗркуннехи ҫанталӑк питӗ начар пулчӗ. Ял хуҫалӑх производителӗсем вӑрлӑхсене типӗ кӗртеймерӗҫ тата тырӑсемпе пӗрле ҫум курӑк вӑррисем кӗреҫҫӗ. Ҫавсем вӗсене тата йӗпетсе, чирлеттерсе инфекцине сарӑлма май параҫса пыраҫҫӗ. Чирлӗ пӗрчӗрен пысӑк тухӑҫ илеймесси паллӑ. Ҫавна май фитоэкспертиза кӑтартӑвӗсене шута илсе ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Ҫав вӑхӑтрах хуҫалӑхсем элита вӑрлӑх ытларах усӑ курма пуҫланӑ. Кӑҫал ӑна ҫӗр ӗҫченӗсем пӗлтӗрхинчен нумайрах туяннӑ. Ҫуркунне акмалли вӑрлӑхӑн 20 проценчӗ элита шутланать. Хуҫалӑхсем акана тухма хатӗр, ҫӗр пиҫсе ҫитессе кӑна кӗтмелле. Кашни ҫул пӗр килмест, ҫанталӑк кӑмӑлӗ тӗрлӗрен пулать. Кӑҫал, сӑмахран, ял хуҫалӑх культурисем нӳрӗк ҫитменнипе аптӑрама пултарассине асӑрхаттараҫҫӗ агрономсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли